Ècarèta'aghi bâdâ rèng binè' sè teppa'na amobilan nyambi buru pèssè sè cè' bânnya'na. Tapè sayang è tengnga parjhâlânan tiba-tiba ebbhânna leddhu kèna. Akhèrra rèng binè' jiyâ kalowar bân marèksa. Tarnyata bhendher kèna ebbhânna lakar la leddhu. Akhèrra rèng binè' jiyâ motossaghi kaangghuy ajhâlân soko. Tapè ta' abit tiba-tiba bâdâ mobil bân ta' sengaja nabrak rèng binè' jiyâ kèna. È dâlem mobil jiyâ aèssè rèng lakè' sè anyama John, Leo, Travis, bân Paul. Saamponna ètegghu bân Travis kèna, yâ, tarnyata rèng binè' jiyâ matè kèna. Sedhengan John tertarik kaangghuy marèksa tas sè èsambi rèng binè' jiyâ. John pun langsung ngatoèn Paul saamponna tao bahwa tas jiyâ aèssè pèssè. Travis, Leo, bân Paul aberri' pendapat kaangghuy alapor dâ' polisi, tapè John ta' ghellem kèna karna bilâ polè bisa ollè pèssè sè cè' bânnya'na. Travis pun atanya, "Terros mayyidda rèya èpakamma'a?" John pun aberri' ide kèna sopajâ'â èkobhurrin è tengnga hutan. Akhèrra saamponna adebat padâ setuju kabbhi kèna kaangghuy ngala' pèssèna bân ngobhurrin mayyidda. Tapè tiba-tiba bâdâ mobil polisi sè dâteng kèna. John pun nyoro Paul jhâ' panik. Polisi jiyâ marèksa mobilla rèng binè' sè matè rowa kèna. Amarghâ ta' nemmo pa-apa, akhèrra polisi jiyâ entar dâ' John bân sè laèn. Polisi pun atanya ngatèla' rèng binè' apa enjâ'. John bân sè laèn pun kompak ajâwâb ta' tao. Pa' polisi pun atanya alako apa ma' John bân ka-kancana bâdâ è dinna'. John pun ajâwâb entara aburu. Terros arapa ma' ambu è dinna'? John pun alasan mobilla mogok kèna. Polisi pun amèt marèksa mobilla, meskipun ta' èbâghi polisi rèya pagghun maksa kèna, sè akhèrra John pun makalowar temba'an. Ca-kancana berusaha matennang John kèna soro jhâ' nembak polisi, tako' masalana sajân lanjhâng, tapè John ta' paduli kèna. John pagghun nembak polisi jiyâ sampè' akhèrra polisi jiyâ pun matè kèna. Akhèrra Paul bân sè laèn coma bisa cengngeng, jhâ' rèngan anèyat nembak mano' pas kèng nembak polisi, paya ongghu. Akhèr kèna Leo aberri' pendapat bahwa tadâ' jhâlân mundur polè, kodhu ngobhurrin mayyidda rèng binè' rèya, ghibâ pèssèna bân dhuli buru dâri dinna', karna mon pagghun adebat è dinna' tako' bâdâ polisi laèn sè dâteng. Akhèr kèna empat sakawan rèya nyèngghâ dâri kennengngan jiyâ. Akhèrra dâpa' è tojjhuwân kèna sèttong roma sè bâdâ è tengnga hutan, Travis bân Paul pun matoron mayyidda rèng binè' kèna. Sedhengan sè laèn nyambi perlengkapan sè laèn. Travis, John, Leo ayap-sèyap kaangghuy ngalè kobhurân kèna, sedhengan Paul ngeng-cengngengan amarghâ kadhâddhiyân ghellâ' rowa kèna. Sèngkat carèta, John maso' ka dâlem roma kèna bân mètong pèssèna, sedhengan Travis teppa'na sibuk ngalè kobhurân. È kennengngan laèn kèna è embong bâdâ sèttong mobil bân ambu è roma jiyâ kèya kèna. Akhèrra rèng lakè' sè anyama Sidney pun kalowar dâri mobil, bân entar dâ' John dan kawan-kawan sè teppa'na ngalè kobhurân. John pun nyoro Leo sopajâ marèksa'a tako'-tako' orèng rèya nyambi sanjhâta, tapè saamponna èparèksa, ternyata tadâ' pa-apa. John pun langsung ngancem Sidney kèna bân atanya apa maksod bân tojjhuna. Sidney pun ajâwâb bahwa engko' entar dâ' enna' rèya kèng ngala'a tang pèssè sè èghibâ buru bân sèttong rèng binè'. Saamponna la tao dâ' tojjhun kèna, akhèrra Leo bân Travis pun langsung siap bân temba'na. Sidney pun ngoca' kèna tinggal bâgi pèssèna bân masalah pun marè ghân dinna', karna mon èpaterros John bân sakancana ta' kèra salamet. Akhèrra John curiga kèna Sidney rèya nyambi bhâreng sè ngèrèm è tengnga hutan, tapè Sidney pun ngako entar dâ' enna' rèya kadhibi'. Kaangghuy jâgâ-jâgâ, John nyoro Paul bân Leo kaangghuy marèksa dâ' sakitar, tako'-tako' bâdâ ana' buwâna Sidney. Sedhengan Travis bân John nyambi Sidney ka dâlem roma bân mèkot Sidney è korsè kèna. È kennengngan laèn, Paul bân Leo nemmo jebbhâghân è tengnga hutan kèna. Bân ketika Paul marèksa jebbhâghân jiyâ, tiba-tiba bâdâ sèttong orèng sè dâteng. Sè akhèrra aksi bâng-tabângan pun kadhâddhiyân antarana Paul, Leo, bân orèng jiyâ kèna. Saamponna èkollè, Paul bân Leo pun nyambi orèng jiyâ kèna. Saamponna dâpa', orèng jiyâ langsung ètanyaè bân John, tapè orèng jiyâ ngako coma warga setempat sè berburu ka dâlem hutan. Orèng jiyâ ma'-jhâma'an kèna sopajâ èpabebas, karna è romana ana' bân binèna teppa'na adântè'. Tapè John pagghun ta' parcajâ kèna. Bahkan Travis bân Paul kèna aberri' saran sopajâ èpabebas bhâi kèna, karna orèng rèya tadâ' sangkut paodhâ bân masalah sè èadhebbhi. Tapè John pagghun maghârrâ lè'èr. Orèng jiyâ pagghun ma'-jhâma'an kèna bahwa engko' rèya ta' tao pa-apa, engko' kèng coma anèyat nyarè hèwan buruwân dâ' hutan bân ta' sengaja katemmon Paul bân Leo. Tapè John ta' peduli kèya kèna bân nyoro Leo nèmbak orèng jiyâ. Paul pun kèng coma bisa ngabâssaghi ta' tega. Bân ternyata Leo padâ ta' tega kèya kèna, tapè John pun langsung ngancem Leo sè akhèrra kalabân terpaksa Leo nèmbak orèng jiyâ. Saamponna matè'èn, Leo coma bisa kasta kèna amarghâ matè'èn orèng sè ta' bersala. Bahkan è dâlem roma Sidney ngoca' bahwa John rèya ampon ngala' kaputusan sè kalèro. È kennengngan laèn, Paul teppa'na ngobhurrin mayyidda pa'-bapa' sè ta' bersala jiyâ kèna. Ketika la marè, Paul pun entar dâ' John è dâlem roma. Sedhengan Leo è dâlem kabâdâ'ân peggel maso' kèya ka dâlem roma kalabân niyat matè'na John. Leonard, what are you doing? Back the fuck up. You're gonna shoot on using it. You know that. Baik John bân sè laèn berusaha matennang Leo kèna, bân ketika Leo lenga, tèmbhâ'na langsung èkala' bân John kèna. Bân satèya John anèyat nèmbhâ'â Leo. Tapè dâri budi, Travis sè ta' senneng dâ' John pun langsung mabiyar dâri budi. Sèngkat carèta, John pun sadar dâri pingsanna kèna. Sedhengan è kennengngan laèn, Paul maso' ka dâlem hutan kalabân nyambi pèssèna. Saamponna la tao jhâ' pèssèna èghibâ Paul, John pun langsung nabâng dâri budi, tapè tiba-tiba langsung ètèmbhâk bân Leo kèna. Sedhengan Paul teppa'na ngerrep pèssèna è dâlem ka'-bungka'an. Sè ternyata John ghi' odi' kèna, ya, karna tèmbhâ'na jiyâ coma teppa' ka bâuna kèna, dhâddhi John ghi' bisa salamet. Akhèrra John materros nyarè Paul kèna. Sè akhèrra John bisa nemmo kabâdâ'ânna Paul. John pun ngerrem è budina ka'-bungka'an, bân ketika Paul lèbât langsung èaddhângè bân tèmbhâ'na bân John kèna. È dinna' Paul ta' alabân kèna, bahkan Paul ghellem ngater John dâ' kennengnganna pèssèna. Tapè tanpa John tao, ternyata Paul ampon andi' rencana laèn. Paul nyambi John lèbât è jhâlân sè bâdâ jebbhâghânna kèna, bân ternyata rencanana Paul berhasil. John pun èkennèng jebbhâghân jiyâ. John mènta tolong dâ' Paul kèna, tapè ètorot bân Paul, sè akhèrra John pun èghinaghi è tengnga hutan. Sèngkat carèta, Paul pun bâdâ è roma bân apolong bân sè laèn. I said no such thing. But you can draw your own conclusion. Sedhengan John berusaha mokka' jebbhâghân jiyâ kèna, kalabân sakuwat tenaga bân nahan rasa sakè', John pun berhasil mokka' jebbhâghân sè ancep è sokona. È kennengngan laèn, Travis sè la ta' sabbhâr kèna langsung matè'èn Sidney. Akhèrra Paul, Travis, Leo arencana nolongè John bân ngala' pèssèna. Tanpa Paul tao kèna John ampon salamet bân tadâ' è lokasi jebbhâghân juwa kèna. Bân bhendher kèna, ternyata John la tadâ' è kennengnga. Akhèrra Travis ngajhâk langsung entar dâ' pèssèna bhâi, la torot kèng karo John jiyâ kèna. Tapè Paul ta' setuju. Ternyata Paul ghi' peduli dâ' John kèna. Tapè amarghâ Travis maksa, akhèrra Paul pun ngater Travis bân Leo dâ' kennengnga pèssèna. Bân ternyata John nyèndhemmin dâri budi. Sedhengan è kennengngan laèn, ternyata Sidney ghi' odi' kèna, ghi' bisa odi' kèya makè la èkennèng tèmbhâk cèthagghâ. Ta' maso' akal sakalè. Film apa rèya? Paul bân sè laèn pun la dâpa' è kennengngan pèssè sè èarep kèna. Paul pun nyoro Travis ngala' pèssè jiyâ. Saamponna Travis marè ngala' kèna, John pun langsung nèmbhâk Travis dâri budi. Leo bân Paul pun dhuli ngèrèm. Leo pun nyoro John ambu kèna, "Mon kèng lakar ano, yâ la kala' bhâi pèssèna rèya ca'na Leo kèna." Tapè Paul alang-lang kèna karna tako' Leo èpatè'èn kèya. Tapè Leo yakin kèna John ta' kèra matè'èn. Akhèrra Leo pun kalowar bân anèyat maghi pèssèna jiyâ kèna. Tapè di luar dugaan, Leo pun ètèmbhâk kèya bân John. Paul berusaha nèmbhâk John kèna, tapè sayang lopot kèna. Tèmbhâ'ân Paul tadâ' peluruna kèna, Paul pun arencana kaangghuy ngala' tèmbhâ'ân Leo, tapè sayang seribu sayang ketika ngala'a langsung ètèmbhâk bân John kèna. John pun mèkkèr Paul la matè kèna, akhèrra John pun nang-tennang ngala' pèssèna. Tapè tiba-tiba Paul pun kalowar bân nèmbhâk John kèna. Ta' abit tiba-tiba Sidney dâteng ngala' pèssèna. Paul pun takerjhât karna Sidney ghi' odi'. Akhèrra Paul pun langsung èpabiyar bân Sidney. Ternyata kèna Sidney rèya bânnè manossa, ghighina bâdâ tarèngnga, bân Sidney pun langsung nolèngè dârâna dâ' Paul kèna. È akhèr film, Sidney nyambi pèssè jiyâ bân nyabâ' pèssè jiyâ è mobilla rèng binè' sè sabellumma rowa kèna. Sè lebbi heran, ternyata rèng binè' juwa ghi' odi' kèya kèna. Sè ternyata arèya ampon èrencana'aghi kaangghuy nyarè tumbal kèna. Bân satèya rèng binè' rèya siap nyarè korban polè. Bân bhendher kèna, ta' abit bâdâ orèng laèn sè nabrak rèng binè' jiyâ, percis enga' sabellumma rowa kèna. Bân orèng jiyâ nemmo pèssè sè è dâlem tas rowa kèna, padâ enga' neng awal film rowa. Paya ongghu ternyata ampon èrencana'aghi kabbhi rè kèna. Bân akhèrra film pun tamat.